Kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. No tere õhtust, rahvas! Olete kuulamas veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Et selles suhtes, et alustame, et meil on siin konservatiivid koos ja räägime siis päevakajalistel teemadel. Et meil on stuudios on Maik Kalamus. Tervitus. Mihkel Johannes Paimla. Tere õhtust. Ja Maarja Maripuu, ehk siis ma olen tuntud nii-öelda suunamudi ja konservatiivne mõtisklejana. Et millest me siis alustame? Alustamegi siis kohe väga päevakajalisel teemal on Lehtme skandaal. Et kuidas see asi on üldse nii kaugele jõudnud, et ta on muutunud meil niisuguseks skandaaliks, mis sest, et Lehtme oli ju nii-öelda meil aasta eurooplane ja mis teie arvate? No tagantjärgi, mina olen Maik Kalamus, mina olen EKRE USA esimees ja tegelen siin konservatiivsete asjadega ja üritustega. Nüüd, minul tekib küsimus on see, et tagantjärgi tuleb välja, et kõik teadsid temast. Kõik teadsid, mis toimus, kõik teadsid rahapesust, aga miskipärast võeti suu kinni. Ja mille pärast siis peale valimisi teda hetkel niimoodi bussi alla visati. Sest et Eesti 200 on olnud pikemat aega selles valguses, et midagi on seal toimunud seal Ukrainas. Sellel on ka vastavalt tulnud ka siit USA poolt, ka minu käest on küsitud, mis teil seal toimub. Sama ma andsin edasi ka Eestisse teada, et on sellised kahklused ja kõhklused, aga mitte midagi ei võetud ette. Ja võeti ette peale seda, kui naine oli juba sinna Riigikogusse saanud ja enam muuta midagi ei ole võimalik. Nii, Mihkel, mis sa arvad? Ja, mina siis Mihkel Johannes Paimla on Eestis toimetaja ja mis ma omalt poolt tahan öelda, et asjaolu enne valimisi oli juba ajakirjanduses asi teada ja ometigi seda teadlikult summutati selleks, et EKRE-t saaks võimalikult palju kahjustada. See on juba iseenesest ääretult häbiväärne, aga ma pean veel kahtlasemaks seda asjaolu, et kui Annika Arras, kes temaga aastaid tagasi koos töötas ja siis selle Lehtme kõne ajal, mis eelmise aasta aprillis oli, saatis kahele inimesele sõnumi ja üks neist võis vabalt olla praegune riigivõimu üks esikandjatest. Me ei tea täpselt, kes seal muidugi olid, aga asjaolu juba sellest, et seda tuuakse nüüd alles välja, näitab, et midagi on selles rahastamises ja kogu selles süvariikluse asjas ikka meeletult valesti. Et kelle huvides oli see näiteks, et just see viimane faas, kuhu me tänaseks oleme sisenud, tõmmati käima sel reedel. Me mäletame Mihkelsoni juhtumit, mille see põhisuunis pandi käima samuti neljapäeva õhtul reede hommikul. Et see minu meelest teenib seda eesmärki, et nädalavahetusel inimesed sellest väga palju ei räägi, siis uue nädal, unustame ära midagi sellist. Jah, ja võib-olla on seal taga veel midagi veel suuremat. Et seda me hetkel ei tea, sest et kui vaadata aastataguseid ajalehti Äripäeva, siis on seal ilusasti näha, kuidas on seltsimees Tsahkna teinud seal kahtlaseid asju juba varem seal Ukrainas. Ja juba mulle öeldi seda, et seal toimub suuremahuline rahapesu ja seda öeldi mulle Heritage Foundationi koha pealt. Üks teema, mis ongi, ma kahtlustangi väga palju niisugust teemat, et see Slava Ukraina nii-öelda loosungi all niisugused hämaraid tehinguid ja asju ongi väga lihtne teha, sellepärast, et kogu teema on nii-öelda fokusseeritud ühele teemale, ehk siis sõda, meil on sõda, aga selle kattevarjus tehakse igasuguseid räpaseid teemasid ja täitsa süüdimatult, sest keegi ei näe. Ja nüüd hakkab need vaikselt välja tulema, need nii-öelda, mis on korda saadetud ja neid tuleb veel. Ma arvan, et Lehtme ei jää meil viimaseks teemaks, et siin tuleb veel ja küll veel seda jama.
veel ülesse. Et ajaloost võin niimoodi ütelda, et kui see, mis Afganistanis see sõda oli 20 aastat, sinna pani USA $2 triljonit. Siiamaani pole pabereid, kuhu see raha läks. Samamoodi need mahajäetud sõjariistad tuleb välja, et need on juba ennem seal maha müüdud juppideks. Aga see on ainult USA, mis tegi, aga seal olid kõik NATO riigid. Nii et seal kes 20 aastat tohutud rahapesu, keegi ei küsinud, raha lihtsalt pandi sinna ja kes siis saab olla siis demokraatia ja edasiviimise vastu. Aga selle all said väga paljud väga rikkaks ja see oli suurem osa kõiki maksuraha, mis saadaks. Ja sama, mis toimub seal Ukrainas, see, kuidas Eesti hakkab seal oblastit üles ehitama, see on ainult ühe põhimõttega. Et Eesti maksumaksja raha ära absorbeerida, keegi saab jälle väga rikkaks ja niimoodi läheb kõik edasi. Mitskit pole uud siin maailmas. Just täpselt, ma nõustun täiesti, Maik, sinu mõttelaadiga, et sõda on äri ja nii see asi teema lähebki edasi, ja samamoodi on ju pandeemia. Pandeemiaga tehti ju täpselt samat asja. Et siin ongi praegu need vandenõulastel on väga hea selles suhtes kinni hakata sõjast, et vaata, et meil oli pandeemia ja nüüd see asi läks nagu sujuvalt üle sõjaks. Et see oleks nagu mingi muster. Aga ilmselgelt see võibki täiesti muster olla, sest on vaja ju raha ju kantida ja teenida ja suurepärane võimalus. Et Andrus Ansip juba ütles, et tuleb kriisidest võtta maksimum, et see on lihtsalt suurepärane aeg seda teha. Nii, Mihkel, sinu arvamus? Ja ma kuulasin teie jutuajamist ja mulle nagu kangastub praegu 2 momenti, mida ma mõttes nagu läbi seedsin. Et esimene moment on selle sama oblasti teemaga, et Eesti saadab suurema summa raha sinna ja seal elab, ütleme, umbes sama palju elanikke nagu meil siin Eestis ja saadakse sinna terve hulga, ütleme siis 10 miljonit, isegi rohkemgi oblasti üles ehitamiseks ja siin nüüd tuleb nagu selliseid vihjeid, et tahetakse sellise mastaapse ehitusega tegelikult kehtestada Ukrainas rohepööre, et nad lähiaastatel tahavad ju täielikku digitaalsust, et hologrammid ja kõik siuke värk ja siis rohepööred, kõik ühte kuuti elama või midagi niisugust. Ja siis samal ajal meil siin Eestis nüüd toodi välja, just täna lugesin, et haigekassa või siis see tervisekassa, et neil ikka 2 aasta pärast raha jätkuks, siis nüüd tahavad väidetavalt uut maksu kehtestada või siis teha käibemaksu määraks 23,5% senise 20 asemel. No tere tali, et kehtestame kõrgemaid makse selleks, et siis raha suunata Ukrainale. Ja, täpselt nii ongi. Ja kellele Ukraina seda kasulik ongi just neile relvatootjatele, neid absoluutselt ei huvita seal, mis tegelikult toimub, et seal nii palju ukrainlasi saab surma. Nüüd oli viimastel annetel oli isegi, et 300 000 on surma saanud ukrainlaste poole pealt. Seda ütles demokraatide presidendikandidaat ise välja eelmisel nädalal. Nii et inimesed muudetakse aktlihaks ja sinna müüakse ainult relvi ja tehakse ainult seda suurt rahapesu. Kas see oli nüüd siis USA demokraatide? Yes. Jah. Okei. Et see oli Kennedy, oli see, kes selle välja tõi. Mul on kohati ongi tunne, et infot liigub Ameerika Ühendriikides palju rohkem, kui meil siin Eestisse jõuab. Eesti oleks täpselt nagu, elab nagu kapslis, kogu see ühiskond on nagu kapslis, et ma olen võrreld ka teda, no siin ka ühiskond võrdleb, et me oleme nagu mingi Põhja-Korea kuskil, et umbes info ei pääse meieni. Ja meie, kes me nii-öelda eesti.com-iga alternatiivmeediat teeme, meil jookseb üle maailma kogu info sisse ja siis on nagu tegelikult on päris hull vaadata, millises infosulus kogu Eesti ühiskond elab. Et see on täiesti ulme.
ja ongi see, et ju meie portaali ja üldse seda alternatiivmeediat üritatakse nii-öelda raamidesse suruda. Noh, ehe näide oli see, kuidas eesti.com'ile meil tehti ju inforünnak, on ju. Et mitte inforünnak, küberrünnak oli see, noh, et reaalselt olidki mingid patsiga vennad ja tegidki ära meile, on ju. Ja need olid Eesti Vabariigi saadetud teemana. Et meil on nimed, asjad on teada, et see ei ole nagu, noh, ei ole kuskilt mingid tavalised juhmardid ei tule, et teeme pullina. Sihitud rünnak. Nii täpselt oli ja logifailidest on täpselt näha, kust kohast need rünnakud tulid. Isegi on näha, et IP-aadressid on Eesti riigiasutustest. Et noh, on selge, et see on koordineeritud. Ja ega eestlane ongi teise eestlase kõige suurem vaenlane, sest et ega Facebooki seda faktikontrolli ja neid seal karistusi jagavad ikkagi teised eestlased, kes töötavad siin Delfi jaoks. Ja muidugi on olemas Eesti Vabariigil ka tagauks. See on ka ametlikult teada ja on teada ka inimene, üks sotsiaaldemokraat, kellel on piiramatu õigus teha, mida tahate. Niimoodi, et see ei erine mitte mingil moel nüüd Venemaast, see tsensuur. Et mida iganes me ütleme, kui me paneme üles mõne kriitimise loo, siis koheselt pannakse Facebookis jagamine kinni, muid karistusi. Noh, meil on kõikidel nii palju neid karistusmedaleid, et siin läheb päev otsa aega rääkida, kui palju me karistusi saanud oleme. Ja samamoodi toimub ka Google'i otsingutes, videotes, YouTube'is, kus võetakse, kui ma olen pannud tõlkeid üles Trumpi kõnedest, võetakse päevaga maha, et väidetakse, et see info on vale ja noh, et sellest ei tohi me rääkida. Ja ka need kõik on samad Eesti inimesed, kes seda seal maha võtavad ja kes repordivad ja kes saadavad siin kaebekirju minu nimele, kes saadavad siin valitsusele kirju. Need samad eestlased, näiteks üks välisminister konkreetselt käis siin rääkimas, käis USA's rääkimas, käis mööda Eesti seltse ja ütles, et ei tohi rääkida Maik Kalamusega ja ei tohi rääkida EKRE-ga. Nii ongi, et Eestis väliseestlaste portaalidest mitte keegi enam ei avalda EKRE või konservatiivide või minu lugusid. Nii et meie Eesti portaal ongi ainuke variant praegusel hetkel. Ja kuna me ei saa rahastust teistelt, ei ole ka saladus, et kõik teised välis-Eesti organisatsioonid elavad põhiliselt Eesti riigi rahadele ehk Eesti maksumaksja raha peal. Neile antakse raha, et rääkida seda ilusat juttu, seda, mida tahetakse puhutada. Ja see, mis tegelikult toimub, et valitsuspöördeid neist asjadest keegi ei julgegi rääkida. Just seda ma tahan ka öelda, kallid kuulajad, et see, mida meie teeme eesti.com-iga, et selle me maksame kõik siin oma saba ja sarvedega kinni, et ja meie portaal on meil selles mõttes eriline, et me teeme seda kõik oma rahakoti peal. Ja just sellepärast, et ei tekiks tsensuuri, et ei tekiks ütlemist, et mida võib avaldada, mida ei tohi avaldada. Nii et meie püüame hoida seda joont. Nii et Mihkel on meie toimetaja eesti.com-i, anname sõna talle. Ja, aitäh, Maik. Ma siia paar repliiki ütleks küll ära, et see inforünnak, mis siin nüüd vist eelmise kuu alguses oli, et siin võib vihjeid olla sellega seondatud, et suuniseid võis anda see Stratcom, et nende huvides on see totaalne tsensuur. Ja minu teada Uus-Meremaal see endine peaminister, kes totaalse koroonadiktatuuri kehtestas, temast saab ainuisikuliselt sotsiaalmeedia tsensuuri masin niimoodi tõlgendada. Siit tekib järgmine küsimus. Kes valitseb tegelikult Eesti? Sest et on selge, et see valimised, mina olin ise kohapeal, minu Facebook lükati kell 6 õhtul välja, et ma ei saanudki enam Facebooki sisse. Ja see valimised olid täielikult nali. See peab ikkagi täiesti pime inimene olema, kes ei saaks aru, et need olid nii räigelt võltsitud, et nad isegi enam ei viitsinud ilusat nägu pähe teha. Nad teadsid, nad võidavad, nad teadsid, et nende algoritm paneb täpselt selle õige kordaja
ja saavad õiged inimesed sinna võimule. Nii et Maarja, mis sina arvad, kes on Eestis tegelikult võimul? No mina arvan seda, et ma arvan, et enamus arvavad, kes vähegi alternatiivmeediat loevad ja globalistid, Klaus Schwab, Soros. Soros ju tegi ju, nii kui Eesti Vabariik ju sündis, ta tuli ju kohe klõpsti, tuli Eestisse siia suhteid looma. Ja kes siis meil siin võimul olid ju? Siim Kallased ja räägiti asjad ära ja nii need läksid. Ja see oli super võit, et nad said nii-öelda teha selle e-valimised. See on täiesti lollikindel teema, et jääda nii kauaks võimule, kuni lastakse e-valimisi teha. Ja mitte keegi ei saa sellele vastu. No mitte keegi. Ja sellepärast nad teevadki nii tuima ja lolli nägu seal, et nad teavad ju, mida te meile teha saate. Te ei saa ju meile mitte midagi teha, meil on ju e-valimised. Et jah, näiteks Eesti on üks vähesed riike maailmas, kus valimisi korraldab Venezuela erafirma ja neid isikutuvastusi viib läbi erafirma, mis kuulub pankadele. Et riigiga ei ole see mitte mingit seost. Ja teine repliik, mis ma tahtsin veel juurde ütelda, on see, et kust raha tuleb, ütleme siin liberaalsete ideede jaoks. Nüüd tuli just välja, et USA saatkondadel on kokku $8 miljardit iga aasta raha. 8 miljardit. See on tähendab 8000 miljonit, mis on meeletu raha üle maailma, et teha homopropagandat. Nii et loomulikult kõik need sullerid Eestis, kõik on pikalt ainult ootavad seda, et saaks miskit ja saaks selle, muidugi vastavalt nad peavad siis ka tegutsema ja seadused läbi lükkama. Ja samamoodi jõuab see transupropaganda nüüd lasteaedadesse ja koolidesse. Ja samamoodi saavad hakata nüüd need samad omasolu iharad lapse adopteerima ja muid lollusi tegema. Asi ei ole lihtsalt abielus. Kõik see nüüd tuleb, on jõhker äri ja müük. Et lastekodulapsed lihtsalt lähevad peredesse. Me teame, mis on maailmas juhtunud niimoodi, mis nende lastega tehakse. Nii et see on jube. Selles suhtes, et see on ka palju alternatiivmeedia selle jookseb sisse, et homopropaganda nii-öelda on jätk sellele, et seadustada pedofiilia. Ehk see on järgmine samm, on pedofiilia, on ju. Ja siis pedofiiliast järgmine samm on juba siis sofiilia, on ju. Et nüüd on ammu juba seal viimane teema oli ju, kas nad seal Berliinis või kus nad tegid oma seda, mis asi see ongi nüüd, soofiilide siis kokkutulekut ja siis nad said seal kuldide tõrva ühiskonna käest. Aga nad näitasid, et nad on ootel. Ja andke ühele pervertsusele näpp ja te saate kogu paketi. Mihkel, sinu kommentaarid? Ja ma kõigepealt peatuksin sellel abieluvõrdsuse või mis iganes seaduseelnõul, et minu hinnangu kohaselt selle seadusega, mida nüüd hakatakse homme juba esimesel lugemisel jutumärkides arutama ja mida tahetakse enne jaanipäeva juba läbi suruda, siis selle eelnõuga, jah, see on tõesti niimoodi, et igasugused homod ja kõik need asjad saavad nüüd abiellud ja siis lapse satuvad nende sihtmärgiks, aga mina näen siin veel ühte väga tõsist ohtu, et siin mainiti ära see pedofiilia teema. Ma täiesti nagu kujutan ette, et pärast seda seaduse vastuvõtmist tahetakse nagu reaalselt selline olukord kehtestada, mida sai ka seaduseelnõust välja lugeda. Et perekonnaliikmed saavad omavahel abielluda ja veel hullem, et pedofiilist laste isa näiteks, see saab abielluda omaenda sigitatud lapsega. Et see on ülimalt tülgastav ja sõna otseses mõttes see on inimsuse vastane kuritegu, mida soovitakse läbi suruda ja sellisel juhul on iga lapse elu sõna otseses mõttes noateraapia. Jah, tundub mulle väga imelik, et eestlane, kes on eluaeg väga konservatiivne ja kes 10 korda enne mõtleb, kui midagi teeb, et talle ei meeldi naabrid,
talle ei meeldi teised rahvused, aga nüüd kuidagi selle homo teemaga on nad väga-väga nagu õnnelikud. Ma ei näe inimesi tänavate peal protestimas. Ma näen ainult vikerkaarelippe, et näiteks Serbias tehti asi kiiresti ära, samamoodi ka teistes riikides, kus lihtsalt keelustati see asi ära ja ongi jokk, mitte midagi ei toimu seal. Aga Eestis on kuidagi väga rõõmsad nad kõik selle asja üle, nii et see on väga imelik minu jaoks. No vähemalt on nüüd järgmine nädalavahetus on meil meeleavaldus. Palun kõikidel kuulajatel ka tulla meeleavaldusele ja näidata oma meelsust kõige selle jama vastu, mis praegu riigis toimub. Aga selles suhtes, et me peame saate lõpetama, meil saab saate formaat või mitte formaat, vaid saate aeg saab otsa, et meil on veel paar minutit aega, et kas keegi soovib midagi öelda veel selle paari minuti jooksul, midagi lisada kiiremat? Võiks ütelda seda, et nagu näha Eestis, kui on miitingud, tuleb kohale väike hulk rahvast. Et üks hetk peab toimuma see, mis toimus 1988. Rahvas peab ärkama aru saama, et täiesti valesse suunda on mindud. Ja see, mis on Eesti, ei ole enam Eesti, vaid siin tegutsevad ja peremehed hoopis teised inimesed, mitte meie inimesed. Just täpselt, ma ühtin täiesti sinuga ja selleks Tõnis Mägi on meil täiesti õigel kohal. Muidugi teda taheti ära tühistada. Ma usun, et teda ei suudetud tühistada. Võib-olla ainult meedias, peavoolumeedias ta suudeti ära tühistada, sest ilmselgelt konservatiive ju enamust ei lasta nii-öelda peavoolumeediasse. Et selleks me teemegi oma teemat, milleks on eesti.com ja milleks on ka muud teised alternatiivmeediakanalid. Aga selge. Ja ma arvan, et paneme selle teema tänaseks purki. Ja järgmine nädal uuesti. Ja järgmine nädal uuesti. Aitäh, kallid vaatajad ja hea, et te kuulasite meid. Ja nägemist. Nägemist. Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com
kuulasite Veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.